Arkadaşlar hepinize merhaba. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Çünkü şeyden çekiyorum. Tabletleri çekiyorum. Kendime laptop alacağım zaten. Oradan video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars'ta nasıl kupa kazanacağız? Nasıl kupamız yüksek olacak? Size onu öğreteceğim arkadaşlar. Bunları gösterdikten sonra hesabımı göstereceğim size. Arkadaşlar ilk önce tek hesaplaşmaya girmeniz lazım. Şimdi birinci sırada şimdi bunu öğretmem lazım arkadaşlar. Bunlar belki beni bitirebilir arkadaşlar. Sesim biraz ekşi gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursa olsun arkadaşlar. Birinci sıraya bakın. Şurada saklanacaksınız arkadaşlar. Bu broş beni gördü mü? Heh. Arkadaşlar hep burada saklanacaksınız. Şunu alalım bir. Arkadaşlar ne olursa olsun çalıların içine saklanacaksınız ve sakın yani şey yapmayacaksınız. Bu sistem bizim yanımıza geldi. Yavaş yavaş çaktırmadan şuraya geçeceğiz. Ben mesela bak aklımda geliyor. Şunu alsak iyi olur ama. Bizi gördü abimiz. Çok belli ettik. Mesela bak benim gibi yapsaklarınız böyle olacaktı. Arkadaşlar mesela öldük. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Ben size yeniden göstereyim. Arkadaşlar geldim. Hastayım, biraz sesim şey gelebilir. Kusura bakmayın. Mesela güzel yazıldık. Bu abimiz inşallah bizi görmemiştir. Görmüşsen namları yıkmışız. Arkadaşlar ilk öncelikle bekleyin, biraz sesi yükselteyim. Arkadaşlar şimdi mesela bir geldi. Bizim yanımıza gelirsek namları yok. Yanımıza inşallah gelmez ya. Abi gelirse çok kötü. Abi gelmeyin yanıma. Gördü bizi ya. Abi niye görüyorsun bizi ya? Kardeşim görme bizi. Görme. Bazen böyle oluyor işte. Arkadaşlar ben video çekmeden önce sesi... Tamam bekleyin, ben de sallayayım ya. Arkadaşlar bir sefer size çok güzel yapacağım, bekleyin şimdi. Ben şimdi mükemmel yapacağım, bekleyin arkadaşlar. Şahane olacak. Bu arada arkadaşlar güzel mi çıktı? Sizinle beraber açalım o zaman. Tamam. Ben şimdi size mükemmel video çekeceğim. Anlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar eşleşiyoruz. Bu sefer mükemmel olacak. Mükemmel çekeceğim size. Emin olun, içiniz rahat olsun. Ama inşallah güçlüler çıkmaz. Çünkü güçlüler zeki biraz. Çünkü bekle. Biraz numara yutmuş olur. Bak. Arkadaşlar işte bunlar çıkınca ben yapamıyorum işte. Cidden yapamıyorum ama bu benim güçlü karakterim yani. Güçlüleri bak, mesela şunu alalım bak. Hayır. Abi lütfen ya ama. Arkadaşlar size bir şey çekeceğim. Çekemiyorum abi ya. Arkadaşlar bir yerine çekelim. Merak etmeyin, yapacağım ben bir sefer ya. Abi güçlüler çıkmasa olacaktı yani. Arkadaşlar biz almayalım yani. Şey almayalım. Enerji küpü almayalım. Boş verin arkadaşlar. Kısımları almamıza gerek yok. Şurada durun. Ne olsa olsun olmayalım. Arkadaşlar ilk önce size anlatıyorum. Burada durun arkadaşlar. Siz başlayana kadar durun burada. Siz buraya geldi. Durun arkadaşlar. Ne olursa olsun. Şu ara gitmeyin bu arada. Bak böyle oluyor. Bekleyin arkadaşlar. Gelsinler. Daha çok gelsinler. Bu düzenli çekeceğim size. Bekle, şimdi kullanmayacağım. Herkes ödül. Herkes hesaplaşmaya geldik. Evet, hesaplaşma. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl öldüreceğiz? Nasıl yapacağız? Tamam, yavaşça geçtik. Arkadaşlar şu bize gelene kadar sıkışacak arkadaşlar.
10 olabilir ama yapacak bir şey yok. Doluyor zaten şu şeyimiz. Doluyor yavaşça. Adını unuttum ya, vallahi bayağıdır oynamıyordum. Birinci sırada bunu anlatıyorum arkadaşlar. He, kaybettiniz. Sıkıntı etmeyin, en azından ikinci olursunuz arkadaşlar. Ne olsun bizim yanımıza gelecek. İlla böyle sıkışacağız, anladın mı? Hah, buraya. Hah. Gelene kadar yapsın bak. Ses gelene kadar. Ha bak, süper şey, hiper şansımız oluyor zaten. Yapacak bir şey yok, çıkacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle dolaşacağız, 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 dolaşacağız. Hop şöyle kaçacağız. Tamam, bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar. He, ölürüz, sıkıntı etmeyin. En azından kupanızı alıyorsunuz. Tamam, ben bunu anlattım abi. Tamam. Bu güzel. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sefer savaşmanız lazım. Bu taktikleri öğrenin arkadaşlar. Şimdi abiler, bunları almamız lazım abi. Bunları almamız lazım. Bak mesela bak ben böyle bir şey olacağını biliyordum zaten, baksana. Ama vuramadı bana. Onu bağlarım abi. Dur, bana öyle attı hiç, ben sinirlendim biraz. Bak, gitti. Şimdi abi. Şimdi mesela buradasınız ya arkadaşlar, bak buradasınız, örnek veriyorum. Birisi önünüze çıktı. Benim burada, sizin burada olduğunuzu bilmiyor. Burada böyle öldürdünüz. Bir de şeyinizi kullandınız. Elmaslar buraya geldi ya. O enerji küpleri. Sonra buraya gideceksiniz. Birisi illa almaya gelecek değil mi onu? Sonra onu alacaksınız arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. İlla buraya birisi gelecek ama öldürmemiz lazım işte. Mesela şu, ama şey olması lazım. Hah, birisi geliyor mesela. Birisi geliyor abi. İnşallah bu tarafa gideriz. Evet, evet, evet. Gel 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 gel. Tamam arkadaşlar, mükemmel, bakın. Abi ya, abi planımız suya düştü ya. Abi lütfen lütfen, dur lütfen lütfen dur. Kanka dur. Ya abi planım suya düştü ya. Arkadaşlar size anlattığım gibi. Bu turu alırsak mükemmel olur derken hayır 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 hayır. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar planım buydu. Size bunu gösterdim. Yani çok şey oldu. Bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Yani biraz da taktik öğrenince size göstereceğim arkadaşlar. Ha, bir tane daha taktik biliyorum, bunu da size göstereyim. Bu çok güzel bir şey. Bunu da göstereyim size. Bunu siz biliyorsanız biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi adam o topu alacak, buraya gelecek. Ben de böyle, arkadaşlar mesela adam geldi topu alacak ya. Şimdi bize vuracak ya topuna. Biz ikiler de duyacak, doğacak. Mesela biz de böyle vuracağız, anladın mı? Ben seni öyle öldüreceğim adamı. Al mesela. Görüşürüz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hastayım, bay bay. Görüşürüz.